ꯉꯥꯏꯈꯣꯕꯅꯦ ꯈꯣꯜꯂꯨ ꯑꯝꯊꯣꯏ ꯈꯣꯜꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯜꯂꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ tôi dạo tiền được ra đi qua يعني كم توري هوي أمدا غاي بيكو يا أدوين تو تبدأ ممكن نسي نتي سي أمدا باي بيكو جوي Hello? Contractor ka may tawag again? Kaino, kung yung polo ibiyay sigo. Kaya tupa da pa amin. Kang din may toksin ro. Kami. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯕꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ
Kainomda Ai bro. se Kaya ge. aiki birthday gini. Kaino. Aiki birthday gini. Same to lo. Se ba. Sida loi ni yaur bane. Kai ya. Aigi ming Nushithoi. Somna aibu ahamba thengnaba mikupto yam lana ukre. Aina su somgi mafamda asawa wahai kaya ama haikre. Ngaihaki asawa wahai duna aibu lana khalamlagani. Madugidamak aibu ngakpiyo. Numituda somna ikaiduna lehobudo. Ayam nungaitaba pawe. Nasise aigi birthday numitne. Aigi ngamjaba khudol ama nafamda pijariba asi mama leiti haina khanbiganu. Masina nangi tungni lambi kayada mating oiduna mapung phaba punsi wata padaba ama oiraglaba matamda kanagumba lekta laira miyoi kayadasu angamba mating pangbiba ngamba oibiyo. Aishu nangna mapung phaba mi ama oiraga inakta lakpadu ngaijaramgi nahaki Nushithoi. Kaino. Suka mo pa siya si dia. Suka mo pa siya siya. Man hayo ko din mo. Nito ko man ko na rin. Lagi channel sih bu. Oh, magi visiting card orang mana? Nushithoi. Sana, na nyo kilo foto kay film dalay lagi. Tao na foto yaman nila. Kaya isi tao kaya tao din lagi horay na yung mani lalo sanji na tao. Kaya na magin haji ba? Ay, logo mo nung nandiyan ni bigyan ng ngalan nyo pila ko nga jo. Sila takay mo diri sila tao laro ne. Si problem mo nga tene. Songile mo bola sila kaya kaya din ang Manila ga si pulo kami na ito ng Ano ba mo na sa sindi mo ito? Adu kaya na tanga mo gwati ka ila ko hapra. Ado gitu ya ka ba to? Ya ni yaw ko ne. Para hindi sila siya na to pag di ka tuna. Yeah. Karigino, ay nga si awat pa ang malay gugong tori ba siya? Chumi, ay yawa mo nang makukhan biramba mahag to.
ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯣꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯨꯟ 11 ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯣꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨ ꯎꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯗꯣ ꯎꯒꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯝꯂꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯝꯅ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ